Siumup siulittaasortaava Erik Jensen piffissami qaninnermi Naalakkersuisuni siulittaasunngornissaminik suaaruteqarnera Demokraatit siulittaasuata tupaallaatigaa. Erik Jensenili naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaannik allannguiniassappat Demokraatit imaaliallaannaq akuersinavianngillat. Taamaammat akikinnavianngilaq Demokraatit suleqatigalugit naalakkersuisut isumaqatigiissutaat allanngortissappat. Kootap nersornaasiuttagaanut kikkut innersuunneqarnersut covid-19-imullu akiuussutissanik illoqarfinni sorlerni tulliullugu kapoorisoqassanersoq Qanoruumi aamma nutaarsiassiissutigissavarput. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siumup siulittaasortaava Erik Jensenip piffissami qaninnermi naalakkersuisuni siulittaasunngornissaminik oqaaseqarnera naalakkersuisooqataasut Demokraatit siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip tupaallaatigaa. Erik Jensen imaaliallaannarluni naalakkersuisuni siulittaasunngorsinnaanera Demokraatit takorlooruminaatsippaat. Siumup siulittaasortaavata Erik Jensenip piffissami qaninnermi naalakkersuisuni siulittaasunngornissaminik suaaruteqarnera Demokraatit siulittaasuata tupaallaatigaa. Siullermik oqaatigisara tupaallaatigilaarsimallugu taama erseqqaatigisumik oqariartuuteqarmat uagut sioqqullugu uagut oqaloqatigiinnerit taakku kinikuunnginnatsigit. Massakkut naalakkersuisooqatigiit Siumut, Demokraatit Nunattalu Qitornaasa isumaqatigiissutaat malillugit sulinertik Demokraatit siulittaasuata erseqqissaatigaa. Demokraatini aallaqqaammut oqaatigaarput isumaqatigiissuterput maannakkut piusoq toqqammavigalugu aallaavigalugu sulivugut. Taanna allanngortissappat soorunami oqaloqatigiinnerit isumaqatigiinniarnerit ingerlaqqaartariaqarput. Siumut decembarip qaammataani ataatsimeersuarmat siulittaasunngortoq Erik Jensen piffissami qaninnermi naalakkersuisuni siulittaasunngornissani naatsorsuutigigaa pillugu ippassaanik Qanoruumi ilanngutassiaqarpugut. Apeqqutaaginnarpoq qanoq oqaloqatigiinnerit inississanersut, qanorlu aaqqiissanersugut, qaqugorpiaassanersorlu, taanna siorngullunga oqaatigisinnaanngilara, kisianni tassa naalakkersuisut siulittaasunngornissaq naatsorsuutigilluinnarpara taanna piumaartoq siunissami qaninnermi. Erik Jensen taamak nalunaaruteqareersoq Siumup Inatsisartuni gruppiata siulittaasua Karl-Kristian Kruse tupaallannеқарлуни KNR Radiop aallakaatittagaani inuiaat sillerneranut oqaaseqarpoq. Siulittaasunngortup aammalu naalakkersuinikkut siulittaasup aammalu Siumup gruppiani kiisalu siulersuisuunerit oqaloqatigiinnera suli pinikuunnginnami taanna siullermik erseqqissagassaagut. Aamma tamakkualuunniit suli oqaloqatigiissutigineqarsimatinnagit siumoortumik oqaannartumik naalakkersuisut siulittaasunngortoqarsinnaanani taanna erseqqissarusunnarpoq. Demokraatillu siulittaasuata Erik Jensenimik oqaloqateqarnissani pissanganarnerarpaa. Qilanaarpunga oqaloqatigiinnissatsinnut aamma qilanaarpunga sorpiaanersut allanngortikkusukkaat naalakkersuisut isumaqatigiissutaannik tusarnissaat. Erik Jensenili naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaannik allannguiniassappat Demokraatit imaaliallaannaq akuersinavianngitsut siulittaasuata naqissuserpaa. Demokraatit politikkimiippat sunniuteqarusullutik innuttaasunut allannguutit pisariaqartissorisagut sulissutigivagut sukataarutigalugit. Taamaammat akikinnavianngilaq Demokraatit suleqatigalugit naalakkersuisut isumaqatigiissutaat allanngortissappat. Siumup siulittaasortaava Erik Jensen sapaatip akunnerata tulliani Nuummukaruni qanoq ingerlariaqqinnissaq pillugu oqaloqatiginninnissaminik naatsorsuuteqarpoq. Nunatsinni najugallit tuusintit missaanniittut angerlartinneqareerpata nunatsinnut avataaniit tikittussat februaari ilanngullugu mattunneqarneri Naalakkersuisut ippassaq nalunaarutigaat. Taamaaliortoqarpoq coronavirusi allanngortoq nunatsinnut eqqunnaveersaarniarlugu. Matusineq toqqissisimanarpoq, Nuummi naapitagut tamarmik taama oqarput. Nunatta matoqqanera Nuummiunit toqqissiallaatigineqarpoq. Ajorinngilara taamaattoqarnera. Corona peqqutaalluni taamaalinera malittariaqassaaq pinngitsoornera. Toqqissisimanarnerugami aamma inuiaqatigiinnut. Isumaqarpunga maannamut piareersaatit, nappaassuarmut tunngatillugu piareersaatit ingerlaqqinnissaannut taanna atorluarsinnaassasoq. Matoqqinniartut taamatut tuuppalitsigisorsuaq avatitsinni. Coronavirusi allanngortoq Tuluit Nunaanni nassaarineqartoq covid-19-imut sanilliullugu ulorianarnerunngikkaluarluni 70 procenti tikillugu tuniluussinnaanerummat Naalakkersuisut mattusseqqipput. Coronavirusimi allanngortoq Danmarkimi tuniluutilereerpoq. Inuiaqatigiit ataatsimut isigalugu isumaqarpunga toqqissisimanartuusoq coronap nunatsinnut apuunnaveersaartinneqarnera eqqarsaatigalugu. Nunattali matoqqanerata kingunerisaanik nalinginnaasumik angalasoqarunnaassaaq. Taava ajoqutaassaaq immaqa ilaqutariit avissaaq qanoq sariaqarnerat. Tamannalu tamatigut nuannerpallaartanngilaq. Soorunami akornusaqarsinnaavoq, ilaquttat immaqa tikeraartigerussuttaagalugit takusinnaajunnaassagatsigit tamanna soorunami uagutsinnut nuannerpallaanngikkaluarpoq kisianni tamakku utaqqilaarallarlik. Taanna matussineq iluaqutaassaguni nunatsinnut ajunnginnerpaassammat. Matusineq inuussutissarsiortut pinngitsooratik malugissagaat aamma ilimagineqarpoq. Makkua aap suliffeqarfiutillit malunngilaassavaat annertunerusumik. Isima qularnanngitsumik arlaatigut akornuteqanngitsoorsimanavianngilaq ila. Suliassat assartukkat assigiinngitsut kinguartittariaqassapput. Kisiannili inuiaqatigiit peqqissuunissaat coronami aattorneqannginnissaat taanna siunertaammat taamaattumik toqqissisimanartutut taanna taamaattariaqarpoq, tamakku taava akigisariaqarpagut ajoqutaalaarsinnaasut peqqissuunissarput salliutillu. Naapitatta ilaat tamatumunnga isumaqataavoq. Aappaatigut ajunngitsuliorput avataani isaasaqarpallaannginnissaa taanna kissaatiginartorujuuvoq taava nunatsinni tuniluunnissaq annikinnerusinnaammat. Nunarput coronavirusi tuniluutsinnaveersaarniarlugu siullermik siorna marsip 20-ani matuneqarpoq, juunillu 15-ianni ammaqqinneqarluni. Maannakkut nunatta avataaniit angalasunut matusineq februaari tamaat ilanngullugu atuutsinneqarallartoq Naalakkersuisunit ippassaq nalunaarutigineqarpoq. Napasumik tunisassiorfimmik nutaamik ammaasoqarnissaanut uumasut nakorsaaneqarfiannit akuerineqarpoq. Platou Fish Napasoq ApS saarullinnik kussartitanik panerasuartitanillu tunisassiulernissartik siunertaralugu ukiup nutaap aallartinnerani ammaalerput. Napasormiut eqqaamiuilu saarullinnik tunitsiveqartitsinissamut periarfissillugit sila atoruminariarpat Napasumullu tikittussat kinguaattuussanngippata januaarip 15-ianni siullermeerluta tigusinissarput naatsorsuutigaarput. Pisortaq Hans Platou allappoq. Qatanngutigiit Platoukkut tallimaallutik Mads Petersen arfinileralugu piginneqatigiillutik tunisassiorfimmik ammaanissartik piviusunngortilerpaat. Saarullinnillu panertitsinerup saniatigut nipisat suaannik tuttut umimmaallu neqai panertitassat tigusinnaalernissaannut 2021-p ingerlanerani akuerisaanissartik neriuutigaat. Neqi A/S-ip Kangerlussuarmi umimmannik toqoraavik ammaqqittussanngorpaa. Taamaalilluni pisiniarfinnut umimmaat neqaanik neqi tunisassiooqqilissalluni. Kangerlussuarmi tunitsivik Neqi A/S KNI-mit pigineqarpoq. Umimmaat neqaanik aasap kingornalu tunisassaateqaqqilernissartik nuannaarutigalugu tusagassiuutinut allapput. Umimmannik tigooraaneq ukiaanerani januaarip ulluisa 25-niit februaarip ulluisa 23-ata tungaanut Umimmanniarfiup nalaani pissaaq. Neqi tunisassiornerup nalaani sulisussanik arfinilinnik Narsamiit Kangerlussuarmukartitsissaaq. Majoriaq Qeqqatalu Kommunia suleqatigalugit aamma Kangerlussuarmi najugallit tallimat sulisorineqassallutik. Piniartut KNAPK-p isumaqatigiissutaa naapertorlugu kiilumut 37 koruuni 50 ørinnattassapput. Aasianni sisamanngornerup unnuaani najugaqarfimmi ikuallattoqarnerani arnartoq qungasoq nassaarineqarpoq. Politiillu pisoq pillugu misissuileruttorput. Aasianni aatarujuup aqqusernani sisamanngornerup unnuaani ikuallattoqarmat qatserisartut aggersarneqarput. Unnuami ataasinngoriartornerani tanneq arfineq-pingasut qimalaaraa, tassa nalunaaqutaq 00.43 nalunaarut tiguneqarpoq. Najugaqarfimmilu arnartoq qungasoq siumorneqarpoq. Ikuallanneq qanoq aallarnersimanersoq politiit suli oqaaseqarfigisinnaanngikkallarpaat. Tamannalu ersarinnerusumik paasisaqarfiginiarlugu. Danmarkimi politiit ikiortiserineqartut Kalaallit Nunaanni politiit ilisimatitsipput. Maanna allarluinnarmut saassaagut. Nunanit allanit nutaarsiassat USA-mi kongressimut perulluliorneranut tunngassutillit takussagatsigit. Trumpip illersortai Washingtonimi kongressimut perulluliorlutik ippassaani isaallarmata inuit katillugit tallimat toqupput. Akerlioqataasuni sisamat toqusut nalunaarutigineqareerpoq. Politiillu ataatsip aqqunartiternini ippassaq toqqutigisimagai kongressimi politiit maanna uppernarsarpaat. Trumpip illersortaasa Joe Biden USA-mi præsidentissatut kongressimit akuerineqartussanngornerani isaallutik perulluliortitsilerneranniit kongressi nalunaaquttap akunneri marluk pingasut qaangiuttut isumannaarneqarpoq. Kingornalu Joe Bidenip præsidentinngornissaa akuersissutigineqarluni. Akerliusut kongressimut pingasunngormat isaareersullu kongressimi politiit pisortaat Stevenson atorfimminit tunuarluni aamma nalunaaruteqarpoq. Pisortap kongressimi Repræsentanternes Husimi siulittaasup Nancy Pelosip tunuaqqusinerata kingorna atorfimminit soraarluni nalunaarutigaa. Angullu pisuni tamani pineqartoq tassalu Donald Trump præsidentitut atuuffimminit tunuartariaqartoq illuatungiliuttunit Demokraatinit politikerit nuimasut piumasaraat. Naallu præsidentit paarlaannissaannut sapaatit akunneri marluujunnaaraluartut præsidentip tullersortaata Mike Pencep nunami siuttuuffik tigusariaqaraa Nancy Pelosip aamma Demokraatit senaatimi siuttuata Chuck Schumerip piumasaraat. Tamannalumi periarfissaavoq. Tunngaviusumimmi inatsimmi immikkoortut sisamaat malillugu præsidentip tullersortaata præsidenti taarsersinnaavaa. Taamaattoqassappalli ministerit amerlanerussuteqartut akuersisariaqarput. Demokraatiinnaanngitsulli Trumpip republikanereqataasa ilaat tunuaqqusinermut aamma ilaliipput. Taakkua ilagaat Adam Kinzinger taanna tunuaqqusisuni ippassaq ilaliivoq. Aanami eqqortoq præsidenti pisuulluni pisut pipput. Præsidenti atuuffimminut tulluutinngilaq ajorlunilu. Atuuffini nammineq piumassutsiminik namminerluunniit piumassuserinngisaraluaminik iperartariaqarpaa. Guutip sernigilisi. Guutillu tamat oqartussaaqataanerat sernigiliuk. God bless our enduring democracy. Trumpip Twitterimi quppernini matusaaqqareersorlu ammarneqarmat kongressimi perulluliornerit oqaaseqarfigai. To those who engage in the acts of Nakuuserlutik aserorterisut uagut nunatsinni qanoq ittuunerput takutinngilluinnarpaat. Taakkulu inatsisinik unioqqutitsisut iliuuserisatik akilissavaat. Præsidentiulersussarlu ivertinneqartussanngorpat tamanna eqqissisimasumik pissasoq oqaatigaa. My focus now turns to Pissaaneq tunniunneqalerpat akornuteqanngitsumik, pissuserissaartumik ajornartorsiutitaqanngitsumillu pinissaa maanna ukkatarissavara. Aasianni Sisimiuni Qaqortumilu covid-19-imut akiuussutissamik kapitittussat siulliit januaarip naannginnerani kapitinnissaat nunatsinni nakorsaanerup Henrik L. Hansenip naatsorsuutigaa. Nå, Sofia, er du klar? Ja. Ja. Maani Nuummi Ilulissanilu innuttaasut siulliit covid-19-imut akiuussutissamik kapitereernikuupput. Illoqarfinnili allani aamma covid-19-imut februaarinngortinnagu akiuussutissalersuinissaq sulissutigineqartoq nunatsinni nakorsaanerup tusagassiortunik ippassaq katersortitsinermini paasissutissiissutigaa. Matumani innuttaasut Aasianni Sisimiuni Qaqortumilu siulliunneqassapput. Vi forventer, at vi inden for kortere tid får flere vacciner. Piffissami qaninnerusumi akiuussutissanik pissarseqqinnissarput naatsorsuutigaarput. Akiuussutissaq taanna suli assartoruminaatsuuvoq. Allamilli qinigasaqanngikkallarnermi akiuussutissat taakku tamarmik atorluarneqarnissaat aamma sapinngisamik amerlanerpaamik januaarimi akiuussutissiilereersinnaanissarput qulakkeerusupparput. Og vi får flest mulige vaccineret allerede her i januar måned. Akiuussutissap maanna atorneqartup minus 70-it 80-illu akornanni nillissuseqartumi uninngatsinneqarnissaa pisariaqarpoq. Taamaattumillu Nuummi Ilulissanilu innuttaasut siulliullugit akiuussutissalersorneqarput. Coronavirusimulli akiuussutissaq nutaaq EU-kommissionimit pingasunngornermi akuerineqarpoq. Taanna Amerikamiut suliffeqarfiannit Modernamit suliarineqarpoq. Taannalu nunatsinni atorneqartunit ajornannginnerungaatsiarluni. Maannakkut atorneqartutulli taama nillertigisumiitsissinnissaa pisariaqanngilaq. Tamanna nunatsinni akiuussutissalersuinissamut periusissiamut pitsaasupilussuusoq Henrik L. Hansen nassuiaavoq. Vi ved ikke, hvornår vi får den til Grønland. Kalaallit Nunaannut qaqugu pigilersinnaassanerlutigu naluarput, kisianni qaammatip tullianiunissaa neriutigaarput, taamaalilluta nunatsinni sumiiffiit tamaasa angusinnaassallutigit. At komme ud i alle hjørner af landet. Innuttaasut siulliit tusindit sapaatip akunnerani matumani kapitinnissaat pilersaarutaasoq nunatsinni nakorsaanerup ilanngullugu oqaatigaa. Taavalu naggasiutissatsinnut saassaagut. Kodap erinniortunut taalliortunullu nersornaasiuttagai arfininngorpat tulliani tunniunneqassapput. Coronalu peqqutigalugu ukioq manna nersornaasiineq allaanerussaaq. Taanna tikitsinnagu ukiumut nersornaasiinernut kikkut innersuunneqarnersut takulaariartigu. Ukioq 2020-mi nersornaaserneqartussatut innersuunneqartut tassaapput Eva, Varna aamma Pukut. Ukioq 2019-imullu nersornaaserneqartussatut innersuunneqartut tassaapput Gert, Tarrak aamma Rasmus Lyberth. Ukioq manna nersornaasiineq siulianiit allaanerussuteqalaassaaq. 2019-imi 2020-lu ataatsikkoortillugit nersornaasitsissutigineqassapput. Corona pillugu upernaarli nersornaasiisoqartussaagaluartoq kinguarteqattaarnikuugami kinguarteqattaarlugu. Taava massakkut 21-mi ukioq aallartilaartoq ataatsikkoortillugit nersornaasiinnassaagut. Ukioq 2020 tamarpassuatsinni immaqa allaanerunnikuuvoq, ilissimi Kodami nersornaasiinissassinnut arlaatigut sunniuteqarnikuua? Ja, sunniutaa ersarilluarpoq. 2020-mi saqqummersitsinikoq amerlasoorujorujussuupput, tassa angerlarsimaannarlutik immiussaqattaarsimammata. Suna taanna qilanaarutigisinnaavara? Qilanaarutigisinnaavara nuannersorujussuussaaq aallakaatitassiaq. Kodami erinniortunut taalliortunullu nersornaasiinera arfininngorpat tulliani januaarip 16-ianni pissaaq. Taannalu maanna kanalimi isiginnaarsinnaassavat. Ukiumut nersornaatit saniatigut isumalluarnartumut nersornaat ataqqinaammillu nersornaat tunniunneqassapput. Taakkua ukioq allortarlugu tunniunneqartaraluarput. Ukiulli marluk ataatsikkut nersornaasiiffiussammata ukioq manna ataatsikkut tunniunneqassapput. Tallimanngornermi Qanorooq naanialissavarput. Appiguk Ilulissani immiussaq KNR TV-kkut unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit aallakaatinneqassaaq. Ilulissani erinarsorluni nalorsitsaarinermi unammissallutik timersoqatigiiffiit I-69 aamma N-48. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.